Pamiarsa, Désa Adat Nagasepaha, Kecamatan Buléléng madué tradisi unik, inggih punika ngigel désa. Dresta inucap pinaka cihna rasa angayu bagia risampun ngaturang piodalan ring Pura Kahyangan Tiga Désa Nagasepaha, nemonin rahina purnama sasih kapat. Krama Désa Malinggih ring Désa Nagasepaha mabusana mabinayan sayang sareng krama désa tiosan. Busana sané kaanggén sakadi pragina antuk pepayasan tur kreasi soang-soang. Krama Désa Malinggih pacang ngaturang ngigel désa ring Pura Désa, Désa Nagasepaha risampun ngaturang piodalan. Sadurung ngaturang sesolahan ngigel désa, dasan krama sané pacang masolah kapendak olih krama saya miwah krama tiosan. Para krama negak utawi malinggih kapendak nuju balé panjang sané magenah ring pura désa sané kairing tetabuhan tua khas Désa Nagasepaha, raris masolah ring ajeng panyiuan krama Désa Nagasepaha. Wénten sané masolah jakti-jakti, wénten taler sané masolah antuk bebanyolan. Prawartaka karya ngicén galah sawatara 5 menit majeng krama désané masolah. Pinaka cihna sesolahan inucap, para pragina kapatutang ngusud api damar sané kagenahang ring madya mandala. Indik latihan puniki, nak sami nika krama désa niki secara spontan, spontan ngindik ngamargiang upakara puniki, taler marasa senang ragané sareng sami niki ngamargiang upakara piodalan puniki. Dumadak ja nika, Ida Sang Hyang Widhi setata nyunarin pamargi sané becik niki ngamargiang upakara puniki. Lianan punika, kelian Désa Adat Nagasepaha, Jero Mangku Madé Darsana ngwedarang, sesolahan ngigel désa katahnyané kamargiang nemonin wayonan utawi rahina nyanggra puncak piodalan. Dresta sané sampun katami duk riin inucap, pinaka cihna rasa angayu bagia ring sajeroning pamargi pujawali ring Pura Kahyangan Tiga Désa Nagasepaha. Ritatkala krama désa sampun malinggih ring balé panjang, manut Darsana, krama désa kauduhang meneng, nénten dados malancaran. Samian pabuat sané kabuatang ring balé panjang pacang kaayahin olih krama saya miwah krama tiosan. Désa niki adalah serangkaian dari proses upacara piodalan ring pura balé panjang utawi Pura Désa Adat Nagasepaha, melakukan rasa puji syukur krama désa ring Ida Betara sané malinggih ring kahyangan riki, mangda sami krama manemu karahayuan, taler titiang ngajegang dresta sané sampun kawarisang olih para panglingsir utawi leluhur ring Désa Adat Nagasepaha. Ngawit saking riin, krama Désa Nagasepaha rutin sampun ngamargiang dresta sakadi inucap, sané pinaka cihna rasa angayu bagia ring pamargi piodalan ring Pura Kahyangan Tiga, Désa Nagasepaha. Komang Yuda, Bali TV.